Yo, what's up guys? Kita bertemu lagi dengan channel Miko Percil. Saya akan membawakan tutorial cara membuat nomor strat drag. Oke, check it out. Oke, aplikasi yang saya gunakan adalah Pixel Lab. Ya, bentar. Lalu pilih background. Ya, pilih background putih dan tekan transparan. Silakan tambahkan teks. Ya, AR07. Ya, itu cuman replika aja ya. Kalau nama kalian sendiri ya nggak apa-apa, itu cuma replika aja. Ya, kita pilih font saya sudah banyak. Sebenarnya saya pilih Demonijet aja ya. Oke, kita besarin ya segede mungkin, kalau bisa sampai pol. Oke, ya pas. Lalu kita tambahkan teks lagi, tambahkan teks. Susah amat. Bentar. Oke, titiknya dihilangin ya, pakai spasi yang banyak kalau bisa. Oke, tutorialnya sama seperti yang pertama buat nomor itu tadi ya, kita besarin. Cuma fontnya saya pilih yang tidak sama ya, bukan Demonijet. Saya pilih font apa ya, ya ini aja deh, kayaknya cocok. Kita besarin ya, kita pasin. Di situ ada pilihan surf itu buat kayak 3D pelengkung gitu loh, bahasnya agak sedikit susah ya. Kita pilih foto dari Carely. Kita pilih gambar backgroundnya yang bagus ya. Oke, kita bisa atur. Kalau gini nggak cocok kayaknya, ntar nggak cocok, kita kembaliin semula. Yang tulisannya itu bisa dipakai gradient atau color ya. Aku pilih gradient saja ya, supaya menarik. Oke, kita bisa menambahkan stroke ya. Memilih warna sebaiknya hitam saja. Kalau pilih warna hijau, merah itu agak nggak jelas ya tulisannya. Oke, kita bentar. Kita tambahkan gambar dulu yang sudah aku buat, tapi ya
galeri, Pixel Lab, Pixel Lab, ya. Ya, ini yang sudah aku buat. BK itu pin aku. Kalau mau invite aja. Kita pilih lagi galeri yang sudah aku buat. Ya, itu nama aku Miko Percil Desain 07. Oke, kita taruh, kita pasin sepas-pas mungkin. Ya, kalau hurufnya besar kecilnya terserah yang buat ya. Kalau aku sih menurut aku besar aja supaya tampilannya itu bagus. Ya, bisa dibuat untuk 3 dimensi juga. Tapi kayaknya kalau nomor strat itu kalau 3 dimensi itu bagus. Cuma buatnya yang agak susah. Kalau pingin lebih percantik lagi, pakai efeknya PixArt. Itu efeknya bagus. Oke, kita save the gallery PNG dulu. Oke. Ya, sudah selesai. Kita pilih lagi backgroundnya yang putih lagi, persis sama yang pertama. Kita transparanin lagi atau nggak usah, nggak apa-apa, langsung pilih ke galeri ya. Lalu kita pilih background yang tidak sama seperti tulisannya. Nomor kok tulisan. Oke, background ya. Oke, kita pilih yang bagus sendiri ya. Ini deh kayaknya cocok ya. Oke, kita ukurannya 1:1 ya supaya bisa ditempelin ke DB BBM. Pilih tali gallery yang sudah dibuat tadi, lalu tempel. Oke, besar kecilnya tinggal atur sendiri, bisa kok. Oke, kita stroke lagi ya. Kali ini saya akan memilih warna hitam atau hijau ya. Ya, bentar. Hitam aja deh. Ya. Ya, kalau sudah kita bisa menambahkan sando. Oke. Sando. Aku pilih warna hijau. Kita bisa emboss seperti bayangan 3D itu, tapi saya nggak pakai, nggak apa-apa, buat tutorial aja supaya tahu. Oke, kita pilih yang 3D. Kita pasin dulu. Oke, segini kayaknya ya. Kita pilih rotasi. Rotasi itu buat nyeimbangin gambarnya supaya lebih bagus. Oke. Oke. Ya.
Kita opacity-nya kita besar kecilin, kayaknya cerah aja supaya lebih bagus dan lebih cerah. Kalau opacity-nya dikecilin itu jelek jadinya. Oke. Export galeri. Tadi PNG ya, sekarang JPG no transparan. Oke, kita ekspor. Oke. Ya, tutorial sudah selesai. Tinggal lihat hasilnya. Ya, oh bagus kan? Sekarang terserah Anda untuk membuat atau tidak, saya tidak tahu. Oke, sekian tutorial dari saya. Terima kasih. Jangan lupa subscribe.